Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 7 tarík Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Cunida, Cunida hodún uiththé diya noiya. Iínor kiccú hotá hoibólla. Allahe Ramzan hísafe hotábattára hom hoóir. Ebbe hoitó nosair. Ramzan yián bicí córif mac, yiánor mazé suab hamade. Allaye 12 macor mazé ekkán mac thaim diyé. Yiánor mazé sodor bodor maincór hotá nohoi, nizor hotá hoón bicí behétor. Em buliyóre. Teçe masala ókkol muúnti aizagói. Inor uore kiccú nohoilé maincé zone ibáre huni ki thiañ di kini félaiye falla no kiya mater en hoó. Iya, yiánottú bare uán hotá dhoóñr bicí. Keén goittám, Cunida, Cunida musolman iín loiyóre. Duniya agagurattú Cunida, Cunida musolman loiyé baáttu bútottu. Hoggúa ákot báñgi háde manúic ena dahá zadde lidar ókkol. Hoggúa naya naya lidar dahá zadde na. Iínte Allaye hoitó sailé hoçé zaitam Allah. Eé? Dóilla buijja ókkol iín hoddúr zaibou de tuáñrare dóilla buijja ókkol iíne loi zailé. Aga gura fagiyóre bazi ókkol zun ógiyoi. Eé? E dóilla buijja iín tuáñrare hoçé loi zaibou de ekkána gorí hoó sai. Duniyair maincé saádde sorkar, uggúa sorkar babede añárar decór sorkari zibá president táke, zibá dhoóñr manúic, íba uggúa sara fuaindór bútotti ók, pawar ola maincór bútotti ók. Uththá fuain hoóde íba demakó uththá. Te ham goríbo de yián pure white, bicí dicár, mozbut. Só añára así de eçé hísab goillé faribá. 40 bosóror agor manúic, 40 bosór no fura de héndilla manúicor átot zodi pawar za, bol za, hókumot za, manúic iíne ekkán decólla gom goré, muúnti ekkán thaim fa manúic iíne, ekkán hísab táke. Masalan, 40 bosór óile aró 20 bosór thaim asé buli héndilla ekkán buzé. Allah zere zeto din de. Toi zará niki 60 bosór óigiyoi, hítarattú de ar thaim de nái bazi ókkol. Héndilla tuáñrar demakot no aiyé. Manúic íbattú bekkín moriyóre, bekkún fagi, dari musudda fagi dóla óigiyoi de. Yián dekór de none. Ziín Allaye hóbor diyé de, hóde tui ót no fonne, dari ekkán faikká diyéle toré moote than de, toré ki bái aijjó duniyaiye? Cunida, cunida. Eé? Tor ki bái duniyaiye bazi cunida, cunida thaim loiyóre? Tui keéne re tottí? Allah, ruza hísabe keéngoríyore nohoilé zuit nofaidde, nohoilé bicí hoitó mone accíl. Toóu yar ruza baade goríyore dóra foribó de kilif yián. Toóu keéngorí tuáñrare buzíbolla cista nai, hóbor didde. Toóu manúiccín tuáñra só, manúiccín dekíle uggúa ót faiba. E manúiccíne ki goríbo de yián? Eçé bekkún loiyé de kemor mazé asé de. Ítara duniyar baáttu duniyar bútottu bekkún loiyé. Hondin hoó. Ízara thaifor manúic ziín asé, mor kéyale héndilla. Iín hono, iínore hono en hoilé ítarattú guccú uçí, mui hono ítarare en gorí hoói no aromor. Ítara hízara thaifor manúic ziín asé, iín bekkún dola gorí ore loiyé de. Ziín mothú, summo. Héndilla manúic bekkún dol óiyoré zodi hoó, añára ekkán decór en goijjúm, en goijjúm, en goijjúm, en goijjúm, en hoódde óile cis ín no bone. Hoó uggúa ízara miliyó, uggúa beçiyaindor kobar di no fare. Uggúa hísab goillé, hoó uggúa ízara mili, uggúa beçiyaindor kobar di no fare. Hámaka uggúa Taakot ola morotfuain lage. Yá zodi 20, 50, 100, 100, 200 manúic tará loiyé buli hoór cunida cunida. Hoódde fúno na tuáñra, añí kiccú aró kiccú fúnai. Barakatuhu. Añára duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Rohingya koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar musolman ókkol asé, yá fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyar e hotá añára message dito sai. Añára e jomaat ibá uggwá Rohingya jomaat. Añára yar mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Rohingyattún cunira cunira basi basi ore ulamaye keram ókkol, Sheikhul Hadis ókkol, endilla mastor sáb hazarat ókkol, chief mazi ókkol, head mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, bekkúnottún cuni cuni loiyóre tokriban 200 foijjonto Rohingyar cánti adde repatriation or babote báfa sinta goríbolla uggwá komiti bainde. E komiti ibár nam óilde RCPR. Te ibár komitir nam óilde ibá, mani mutamut kúlasa ibár de asé, kúlasa baittat mazé óile Rohingyar uggwá peace komiti ibá. E jomaat ye kemp or mazé Rohingyar cántir sáte rakíyore, añára Rohingya koum házar. Yián buza giyé né hoó zani, cunida cunida. Baár decór, baáttu decór bútotti head mazi ókkol, chief mazi ókkol. Head mazi ókkol, chief mazi ókkol, leader ókkol, Saifullah Hadis ókkol, ar da asé, mastor ókkol, ulamaye keram ókkol, ziín asé eriya, iín bekkún loiyóre, mani peace committee bainde de. Ibá uggwá peace committee, mani Rohingyar cánti ibár bútore asé de. Allaye raikké né hoó zani, itará de Allar Rosulor nam de húni kiyé no dóre, mogor bekkún Saifullah Hadis ókkol eçé asé de. To chief mazi, head mazi, ótoi eniya. To Allar nam de húni kiyé dóijje de héndilla dahá no zar. To baki iín bekkúne Rohingyar uggwá cánti komiti bainde de. Ibár bútore nam yián Rohingyar RCP ne ki piti hoiló, ibáye Rohingyar cánti dibo de. روزہ حساب ہے کنا، مذاق مذاق میں بات زیادہ نہیں کر رہا، بس وہی ہے۔ Noóile de beci hotá accíl, hoibolla buliyóre. Hár hár gola dóri tanitam, dec yián azad goríbolla buliyóre. Te tháñi gola loiyóre rasta neeli gile goi, ibáye ham goróinna buli buzá. Foila ói zone, zodi se 20, 60, 100 hízara dol óiyore baade, 200 hízara dol óiyore baade yó, zodi se uggwá maiyafuar kobar dito sa, kúñtaiyóre fua biyai no fare. Ibáttu fua biya de anda sali ziyán asé yián nai. Fuain zoma goré de ekkán sali asé de yián no táke. Zedún kútaibo kútok goi, hízara itara, itarar ham nai. Zodi se uggwá beçiyó, last class or de third class or beçiyó, beçi battú de acá gorá za. Uggwá baza beçi zodi óileyo, beçi battú de acá gorá za, uggwá de asé, añí 10 bosór, 20 bosór, 50 bosór baade óileyo, no fúnone Hozorot Ibrahim Holilotti, Holilullah sáfor, de asé Ismail óiye de 40 bosór baade. Ho bosór? To 40 bosór fánudda acá gorá za. Ken? Uggwá fua óibo. Lekin 100, 250 zon, 200 zon dol, hízara dol ói baade udda húni kiyótte acá gorá no za, fua biyai faribo de yián. Toi cunida cunida zodi hízara beggín dol óileyo, óibar nai. Itarar bái beradar eçé asé né hoó zani, honomikká ata hañsa asé de óile gail doinna de neeli zaiboi. Ruza hísabe ekkana gorí ore mozak mozak beci no gorí de, noóile bout hotá accíl. Itara to endilla gorí taratari ken mori gel goi. Inor zoriya, manúic inor zoriya monti tuáñra ot fonne, kemor mazé maramari, dóradóri, haçahaçi in aiyér de. Manúic ine foila ki hoilde, añára sair part uggwá óiyore azad goríyum boi, ikká uggwá hotá nelai dil. En ek macor 20 dinor bútore kengori firiyore abbar añára repatriation goríbolla bafidde, repatriation hoilde hókumot nai decót, Mok hodún, ki añára háiya Mok hodúnore tuáñra musolmani loi zaiyore gosá dibo golla itara bafedde hoóddiya. Hodún kiyáre háiya Mog, nape háiya Mog, hodúnore ziíne bunda bunda manúic haçi féler. Híinore loizaiyóre Rohingya iínoré, Musolman iínoré dibo goillá báfedde, ítara yían hoódde tuáñráre buzáiyoré. Ibá óilde Rohingyar Peace Committee, ibáye tuáñráre loizaiyóre Mogoré dibo goi de. Uggúa zodi sorkar táito, Borma sorkar accíl de yala, báfa sinta óito, uggúa uggúa zuit accíl. Yá sorkar nai. Sorkar nai hísafe ehón ítara Mog loiyóre mukammal hotá hoói félaiyé, bolke tuáñráre héçe dibollá. Nodile dui sairor bútore kemor mazé manúic, Bangal sorkaror fulic fiyada ziín asé, iíne kemor mazé manúic dórit fare. Híine manúic dóriyóre tuáñráre gosái dit fare, Bangladecótti Bormar mazé foóñsai dit fare, Mogor átor mazé. Híin ítarar zoriya tuáñra cánti yían foóddiya, yían buijjó. Ítarar zoriya cánti yían foódde. Ankorib hoddinor bútore faiba. Ítara cunida cunida decór baátti bútotti héd mazi ókkol, cif mazi ókkol, tuñí héd mazi boinno buli decór mazé tuáñre goru soraibólla dóno ragede de manúic bicí asé. Te eçé aiccó honó laine saine fori giyógoi, tuñí héd mazi boni giyógoi diri, cif mazi boni giyógoi diri, decór mazé tuáñre honó modorosáye, tuñí uggúa moloi sáb, Saifullah Hadis, tuñí uggúa honó kunor mazé tuáñre mosóitot uddá no raké muazzem. Tuñí eçé aiyóre moktob ekkán dóriyoré sanda goitté neeli aái zaigói faror bar mikká. Kiyá moktob yían asé, yíanolla receipt book tuñí honnót banade, tuñí yó dekór, sinór, yían zaiyóre receipt book ekkán banadi, en ten ham tam, ham biliya, tum biliya, lo bo buli lekí loiyóre tuñí bar mikká neeli zaigói faror, héndilla aiyér de añára tal tal dekír. Allar waste diro dode, zettaran fari ettaran héilla tal tal dekír. Tuáñr decór mazé muazzem uddá no raké, eçé tuñí Saifullah Hadis ói giyógoi de no ne. Toi decór mazé tuñí goru soraibólla no táko, tuñí eçé cif mastar, cif mazi, héd mazi, héd kuatar mazi. Toi tuáñr zoriya hami anóba. Hoór, hoddinor bútore endilla ocánti aiyér, tuáñra sobor goró. Allaye rahámot gorók, ruzagán ekká baade óibo né buliyóre. Ruzagán baade zodi tuáñra ofan ettara loile dua goró, kiyá ruzagán zaibo goi de. Ruza sobse best, musolman hísafe ruza lob fon. Agor ruza lob faiba de ruza rai no faro de óile tuáñr nosibor dol hóraf nosib ar no táibo. Nosib hóraf. Tetalla duk hosto mehénnot goríyore honodilla ruzagán sómali faro no so. No mati tamati óile ruzagán zodi giyói en hoddé óile tuáñra yó nizor gá nize are táikko. Ibát mazé tuáñrar háin nai, kiyá tuáñrar hóte hon mille, héd mazi, cif mazi, céd mazi no hoiddiri, cif mazi, loda mazi, anda mazi, gulel mazi, bekkún mili giyói tuáñrar hóte eçé ar aroni nai. Bútoror manúic, baáror manúic, bekkún mili giyói en hor. Tuñí bekkún miliyóre zodi tuáñrar uore zulum cúru goijjé de óile, tuáñrar háin nai. Antas goríyore Allattú mago, bec goríyore mago, tuáñrar ruzagán honodilla haçi faro né yían. Beci hotá, beci basi basi ere hoiyí, gomman gomman. Ruza hísabe fori ar ki hoñtté hoiré hoiyóre, ze no hoi faille behétor beci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.